Tugot, tinapalabas. Tinapalabas, si marungkar ni Baket Ansing iti Ayanda Ruben ken lakay Ignas. Nakunana ano kasapulan dati taraon, ket addalang iti ref anang idulinan na. Nakuna nila kay Ignas nga itulod na laangen daytoy, ngem nagkedked ti Baket. Iti sabali abangir, marikrik na ni General Barbosa ti posible nga aramiden dala kay Ignas. Iso anak kunana ka ni Mr. Fortesa ngagsagana da. Saan napatya ni Mr. Fortesa? Ngem na kuna ti imun una. Asan ngagbalin at General daytoy no di na ammo ti aramiden na. Iti daytamot lagundaway ag plan-planon dala kay Ignas arumaot iti balay ni General Barbosa. Binilin na anaimbag na Ruben ken Lindon nga aganad dagitoy. Kabayatan na makirangranget ni Ruben, Lindon ken lakay Ignas. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Saan kayo magpaliga ka na kami? Nasaganaan ni General Barbosa ti iraraot mi. Iso ang nagado asultado titoy. Saan asinsinan dagiti kalaban. Iso anas kanti panaganad. Daytoy ta! Saan kami ang basta makastrek iti balay ni General Barbosa? 5 soldado tinang surot ko ni Manong Lindon. Kamakamag ida. Saan ang mabalin apaltugan na tikapsat ko? Nagturong da iti amyanan na paset ang naglamangan ni Manong Lindon. Paltungan dan! At ang paltug iti may sa soldado. Kat kimlabdag iti datuma. Sniper rifle ti inaramat niyang kalignas. Dasyay, nakita na ko ni Manong Lindon. Sana basta makasurot dagiti soldado. Gaputad da sniper. Natalgad kami ka ni Manong Lindon. Inaimbaglagan tada niyang kalignas. Hopsa! Ada magpalpaltugan niya ka. Dahil parakan ka! May saka dagiti buyot ni General Barbosa tinatay. Nawayan tigay. Mabalinan di sumak. Natayan dagiti agpapantay. Sa pulak ni General Barbosa. Saan kayong agbaligi? Makitak amin agarawyo babaan iti sniping rifle. Dayjay mananti may sa. Mas ilven kan ni Ruben. Natayan. Sa pahila ko tagbaligi kami amang patay kan ni General Barbosa. Maging gaita. Diyak ay nakita ti awanan bain. Nalabit nga dala ang iti unag tibalay na. Marigatan dalin doon kan Ruben ang makastrat gaputa. Ito'y pa'y... Dandanin ni Lindon. Sa pailag kumatawan ti matay kada kayo. Ngamjak ipalubos ang mapasamak da ito. Nabibilag nga armas. Tinaramat dagiti awanan bain. Ultimo dagiti soldado kat marigatan damang parmag. Sino dyan nagpaputok iti daya na pasada? Sa bali madyag papaputok iti amyana na pasada. May isa ka dagiti soldado tinabaligtad. At day sniper iti adayo pasada. Kaya tasawan da ito'y talo dagiti rimagot. Diyan nagtaringay madayo ni Lindon. Anya ter aramidan da dya tao dito'y. Sino dagiti kakadwa na arimaot? Dahil dyan manatira ni Pagtimantog. Ni Ruben ti si maruno ko ni Lindon. Anya ti katasawan na ito'y. Duada arimaot kanyak. Wisit. Nalabitan ni Ignacio di sniper na. Naskan nga tignaya kon. Kalaban ko itahan dagiti anak ti Agila. Ruben, kumlab ka lang. Adda kabusor iti malikudan ta. No saan nagbidot. Inem ngagpangato. Huwag Manong Lindon. Ngayon sana parikot na ita. Aggidan ta magipurwak iti granada iti naglamangan da. Wan Ruben. Agbilang ang iti talong. Ipurwak tan ti granada kadakwada. Wan Ruben. Wala. Ikatantan ti pinti granada. Sige. May isa, 2, 3. Iti para ka na kayo! Nataydan Manong Lindon. Rumuartan dito yung naglamangan na. Kat sapulan ta ni General Barbosa. Kumlab ka Ruben! Nasiputak ni General Barbosa ang paltug katata. Umay ka na. Surutin tatiwanan pa ina. Oh, honey.
Apay akas na madandanakan ka. Buwisit. Buwisit na talaga. Saan amabalintay to eh? Apay kadihan eh. Inawagan lang ni General Barbosa. Rinaot idadaignas kan Ruben. Anya? Kan saan laday tatin amwak? Kaduwada Ruben kan ignas nilindon ang makilangranget. Anya? Kasan o anapasamak dayta? Saan ako na mas daopay? Kalaban ko itandag iti anak da iti agila. Daytoy tinagdakkel ka malingin naramid ko iti biyag ko. Pinatay ko lako maitin ni Lindon. Amang ano datamot tantirautan da. Di kagdanag. Nakasagana dagiti buyot ko ang makiranget. Triple dagiti buyot ko nga adda ita dito'y mansyon. Mabutbuta nga kani. Hindi nakbaybayan. Diyak kaya't ti mapaltukan. Ante Ansing, nagapwam. Apay nga itaka lang asumangpat. Ay na, adala na pataga na panak, Diana. Awan ti rumba nga pagdanagan nyo kanyak. Ay na, madanagan kami. Gapot na nagpat nag-asaan ka anagawid. Da kayukit di. Saan nyo napakadanagan ti bakit akas kanyak? Kumusta ti negosyom, Diana? Nasayaan mo't Ante Ansing. Inted ko amin akasapulan dagiti trabahador. Nasayaat nga rudno kasta. Di mo idabaybayaan tapno nagagat da ngagtrabaho. Wen Ante, sursurutak amin nga ibagbagayo kanyak. Ay, adda ka din naluto ang makandita. Kaya't ko timangan, mabisinak. Adda Ante, mabitla nga, taibagak ka ni Manang Celia, tamangidasaran iti kanan Ay, siya kung timakamu mangidasar iti kanek. Saan mo tababaunan ni Celia ditoy? Tapno iso ti mangidasar iti kanek. Manong Lindon, nalawagan. Kan nagsardeng matendag iti soldado ng agpapaputok. Wan nga rod. Ngem saan tapay a pumampanaw dito'y naglamangan ta. Ang mga nuad dadalang iti aglawlaw. Saan nga mo dagiti soldado ti kan kanunungan da? Dakes ataw ni General Barbosa. Ruben. No saan tayo lumaban ka na kwa na? Datayo matimatay. Nilang General Barbosa ti kabusor tayo. Ngam na iraman da iti da iti arangat. Wen. Imbaglakid din ta simurot ka dati niyang kalignas. Pudno dyan ako na naasaan ta kabalan ti lumaban ka ni General Barbosa. Gapo ka dagiti security escort na. Niyang kalignas ti nagserving sniper. Umay kan Manong Lindon. Niyang kalignas ti pinaputukan dagiti soldado. Naamuandan ti lugar nga ayan na. Pinaputukan dak dagiti soldado. Agturungdan dito'y ayan ko. Isabayo laang ti biyagyo iti iya si dagyo kanyak. Ti armalay ti aramatak amang patay kadakwada. Nataydan. Nilindon tinakita ka ng paltog kadukada. Kaya't asawan dayta. Nasiputan na ti iya si dagdag iti kabusor dito'y naglambak. Urayak ang makaasidagda dito'y ayan ko. Nagsardeng manentira ni ipak ti paltog. Nalabit ngagsipsipot lang dagiti agila. Kasta matanda dya kamagong. Agasam. Talo dala nga remote dito'y balay ko. Nagarun tinapa sa gabuyot ko. Agkay waran dagiti natay ti aglawlaw. Dagya manentira ni ipak. Daignas, Ruben, ken Lindon ti pumalpaltog. Amok dahi tang estilo ti panakilaban. Atake ken depensa. Talaga marigatan dagiti buyot ko alumaban kadakwada. Gapo iti dahi tang estilo. Tajay, limaban man dagiti buyot ko. Tewanan bayin nga ignas. Takti ka dagiti musang ter aramaten da makilaban. Talaga nga ayo pa Ignacio. Insulong kadakwada day tatak di katipan nakilaban. Ruben, Lindon, adupay dagiti kabusor. Katap no makastrak tayo iti balay ni General Barbosa. Surutan yu ti ibagak, tapno saan tayo ang mapaltugan. Wanangkal. Triangle position. Aggigidan tayong agpaputok.
Kabayatan ti panagtaray tayo amapan iti balay ni General Barbosa. Wan, Uncle. Siyak iti daya apasat. Si kamat iti amyanan apasat, Lindo. Si kamat iti abagatan apasat, Ruben. Agbilangak iti talo. Ag triangle position tayo. May isa. Dua. Talo. Ruben! Lindon! Saan yung naisardan ti agpaputo? Tanong isardan nyo! Matay tayo at talo! Wan, delikado na ito yung aramidan tayo. Yung las ka na makasinig tayo iti balay ni General Barbosa. Saan na sumungsungbat ni General Barbosa? Anya nga tanti mapaspasamak kan kuana. Amang ano natayan ni General Barbosa, hani. Sana basta-basta matay ni General Barbosa, honey. Adon arang tinakaipasungal ngalan na. Saan ang nagbalin a General Dayjay no nakapoy ti diskarte na? Un gayam. Apay naksayan dagiti daduma at taom. Nagresponde da iti paglalabanan da General Barbosa. Agam di kagdanag at da sumangpet dito yung mansyon na boyod ko. Hani. Punasam da ita pa nagdandanag mo, honey. Kastoy manan tinapasama kiti. Kasla nagsubli laeng tinapalabas. Anya. Nagsaknap tiriribok itintero a probinsya. Gapumet lakada kami kini General Barbosa. May sa ti kabusor mi. Ngam nagsiglat. Nagtal na laeng ti panawen iti naglemengak iti Amerika. Awanan kay ti Bain Ignacio. Siit kay ti Biagko. Tiamom nga ta, kat maparmagdak. Uray pa'y manunga agila ti Romaot. Saanak ngagpaman. Ha! Tiawanan Bain. Agsasawak pa'y lang. Ngam pinaltugan na kon. Himpag ta nakalisyak. Agsaysayang ka lang iti Bala Ignacio. Di nak mapunta. Talagang agsasarunon ti panang paltog ti awan ang bayan. As-asaran na ka. Diyak makapanaw iti naglemanga ka. Gapo tapaltugan na ka. Lumakakita iti napinta sa gundaway. Amo kan Ignacio ti mang palpaltog kanya. Oops! Ada nang paltog kanya iti amyanan na pasada. Duada namang palpaltog kanya. Sige lang. Agpapas kayo ang paltog kanya. Natalgada, dito'y naglemang. Oops! Dayjay manan. Sa bali manan tinang paltog kanya. Naggapo iti abagatan na pasada. Daanan da itaatak ti katipan na kilaban. Naguli maganti aglawlaw. Siyak mati pumalto. Wisit kayo. Sana siyak ti karkaritan nyo. Patayin kayo atalo. Agpukaw ka lang aging kat kay kayat mo, General. Taiti ka nito nga agkamali ka. Malusok ti bangabangam. Anya pa'y latya raramidan nyo. Agparang kayon kat agpipin na tayo. Nabilin kun da Ruben ken Lindon. Saan da pumampanaw iti lokasyon da. Gapo taawanan ti sabali a pagtarayan ni General Barbosa. Nagrot kayo. Saan nyo nga mo ti lumaban iti patas? But nga ti awanan ba pagtudwak iti bala tinaglamangan. Dito iti para kan ka! Rumwar ka dita, General Barbosa! Pinagtudo na iti bala. Daytoy mat. Kartayak ti umakar iti paglamangan. Agarudo ka nga umadayo. Kunak no na ibusan dagiti kabusor. At dadapay lagayam iti aglawlaw nga Manong Lindon! Manong! Ruben, agsipag ka na imbag. Adupay dagiti soldado iti aglawlaw. Nakitak mat ida, Manong Lindon. Dagiti langan soldado tinabati akarangrang tayo. Natayan dagiti buyot ni General Barbosa. Aganan na ta. Nakapweston lagi ti soldado. Kumita ka iti daya pasat, Ruben. Nakabalangan ti military truck. Kaya't asawon dayta.
nga taglamlamang akabuso. Ha, niyang kalignas, nagparta ka nagtaray. Kaslasan alakay tigraw na. Anya ti aramidang ta, Ruben. Paliwan talaeng. Dayay, nagturong itisan unay nga adayo kadagiti ayan ti soldado. Ha, kita am, Ruben. Saan anasiputan dagiti soldado ti inaramid na angkal? Nagimuntar iti bomba iti saan unay nga adayo kadakwada. Nagtaray mo't lang imadayon nga angkal. Saan na nasiputan? Huwag ito'y para ka na kayo! Tayo tubay! Ha! Ang kaligtas! Anya ti mapasama, ken nila kay Ignas. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.